Lista con mi botiquín casero contra la tos con flemas. Bugambilia rosa, orégano, ajo, tomillo, cebolla, jengibre, romero, canela, limón, sábila, cúrcuma, clavo, miel y vinagre de manzana. Este es eucalipto, pero este sí no es para tomar, es para la atmósfera, y todo lo demás sí es para hacer infusiones.